uga beritanta, arapken kami maka kerina kita mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda si jadi bahan PA Mamrenta, ibuat i bas Ester 2 ayat 8 seh 12, ogeken kami man enta kerinana. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan. Janah Ester pe ikut i je, ia pe ibaba ku istana raja, jenari iendesken man Hage si ertugas ngawasi rumah gundik raja. Ngena ate Hage ngenen Ester, janah mehuli kal ia man bana. Erkiteken si e, pedas-pedas ipekena Hage minak si mejile guna pekena-kena daging Ester, ras ngaturken pangan si mehulina man bana. Iberekenna ingan si mehulina i bas istana, janah isuruhna pitu kalak si nguda-nguda pilihen i bas istana jadi suruh-suruhen Ester guna pekena-kenasa. Kidekah si e sue ras ajar Mordekai, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Teptep wari Mordekai gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Rikutken aturen, si nguda-nguda e ipekena-kena lebe dagingna sada tahun dekahna, gelah mejile. 6 bulan alu minak wangi campur kemenen, janah 6 bulan nari alu make minak si merim-merim si debanna. Kenca dung si e, ibaba man Raja Ahasweros rikutken gilirenna. Kekelengen ni Dibata, Mamre kerinana nunut ras mediati, e me si jadi tema PA Mamre. Ise akapndu kita orang tua tidak mengharapkan anak kita seperti Ester yang menjadi ratu di Persia? Artina labo soal keberhasilenna menjadi ratu saja, tetapi melihat pribadi yang ada dalam diri Ester. Kuakap kerina kita orang tua, kam pe selaku bapa pasti bangga kam ketika melihat putra-putrimu banci membawa nama harum sebagai keluarga. Kekelengen ni Dibata, adi sidah bas Ester 2 enda, apa yang terjadi pada diri Ester memang ada rancangan Tuhan yang bekerja. Saja ngenca labo ka banci terlepas dari peran Mordekai sebagai bapa angkat Ester. I bas ayat 7 si idah i je nina, "Ipebelin-belinna kal bagi anakna kal." Artina dah kam, la memang anak Mordekai kal Ester, tetapi ipebelin-belin Mordekai e bagi anakna kal. Anakna kal, berarti dah kam keleng kal atena, perhatin kal ia, perdiatekenna kal e nandangi pertumbuhan Ester sampai Ester jadi sekalak si nguda-nguda. I bas ayat 8, kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan, janah Ester pe ikut i je. Erkiteken tupung paksa si e Raja Ahasweros sangana ndarami pengganti Ratu Wasti, sebab Ratu Wasti enggo ipelawesna i bas istana nari erkiteken la ia ngikutken akan perkataan Raja Ahasweros. E maka nina i jenda Ester pe ikut i je. Ester e adalah orang buangan, karena dia dari orang Yahudi yang dibuang ke Persia. Tapi dia dapat bagian di dalam kerina si nguda-nguda si pepulung. Banci jadi memang paras Ester ini cantik. Saja ngenca kekelengen ni Dibata biasa dah kam adi kalak si minoritas. Segan. Mungkin Ester e pe bage. Ya, labo artina mejarjar ia. Tapi dia juga paham bahwa dia adalah minoritas. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, ngena ate Hage ngenen Ester ayat 9. Dia adalah suku yang minoritas, tetapi kenca ibaba ku Hage si ertugas ngawasi rumah gundik raja, ngena ate Hage ngenen Ester. Kai nge si erbahanca maka ngena ate Hage ngenen Ester? Apakah hanya karena parasnya yang cantik? Nina sekalak penulis James Hastings yang si ngenen akan tokoh-tokoh Alkitab, ngatakensa bahwa kecantikan dari karakter Ester em si erbahanca ngena ate Hage ndai. Si banci sida bas Ester adalah ia tidak manja. Amin pe melala kal si ngerawat dirina. Biasana adi sekalak anak si nguda-nguda si diberu, adi setahun e ibereken waktuna erjile-jile saja. Kai ia perlu lit, dagingna e iminaki, bukna e terus icuci, silu-siluna e ibersihken. Setahun, banci ia jadi manja. Tetapi Ester tidak. Dia tidak manja. Em si erbahanca Hage erngena ate man Ester dari karakter yang ada pada diri Ester. Si debanna karakterna adalah dipenuhi kelembutan dan keanggunan. Di samping dia tidak manja, dia juga adalah pribadi yang lembut, ras anggun. I samping si e bahwa Ester e adalah sekalak pribadi si ngasup menahan diri, ngasup ngendalikan diri yang tidak biasa. Ngasup ia menahan diri, ngendaliken diri. Adi sida nde bas ayat 10 nina, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Ngasup ia ngendalikensa, ngendaliken dirina, dilahna. Biasana adi nanggo anak remaja si nguda-nguda pulung ia, tiap wari ia pulung. Terbongkar kena rahasiana. Ester tidak. Ngasup ia mengendalikan dirinya. Dia tahu tempatnya di mana. Janah seterusna, Ester punya karakter roh yang dapat diajar dengan terus-menerus. Dia punya roh yang bisa diajar terus-menerus. Tetap dalam ayat 10, si ikatakenna i jenda, kidekah si e sue ras ajar Mordekai. Sue ras ajar Mordekai. Ester punya roh yang bisa diajar pun terus-menerus. Berarti dia adalah mau dia menurut, megiken ajar Mordekai. Erkiteken dia sangat menghormati Mordekai. Di samping si e, melala denga adi sioge, seterusna karakter Ester, dia adalah orang yang sederhana. Dia adalah orang yang tidak, artinya orang yang rendah hati terhadap kekuasaan. Itulah pribadi Ester. Luar biasa. Seorang perempuan si nguda-nguda Jahudi yang cantik secara badanna, tetapi juga cantik di dalam kepribadiannya yang luar biasa. Bagi ninta ndai, tidak terlepas dari pengasuh ayah angkatnya, Mordekai. Kekelengen ni Dibata, uga dage perhatinndu nandangi anak i tengah-tengah jabu, si ipilihken Dibata man bandu kerina Mamre si nikelengi kam. Tek kami kam pe kena ersura-sura, guna banci si mehulina man anak-anak e kerinana. Tapi la kepeken banci jadi mehuli saja jadi, tanpa ada yang kita lakukan bagi mereka. Mordekai ndai dari anak-anak Ester e enggo iajarina. Baik ia nandangi erkiniteken man Jahwe, bage pe sikap hidup yang lain si terus-menerus e iajarkenna, si erbahanca Ester ketika dia keluar dari rumah sekalipun, ajar Mordekai ndai tetap idalankenna, tetap ibegikenna. Jadi kekelengen ni Dibata, alu bage ngajuk kita, ngajuk kam kerinana, segelah min bagi tema enda nunut ras mediati. Kata nunut e memang lamban. Tetapi kata lamban dalam artian positif. Ertina iusur-usur terus. La gia meter. Tetapi dungna hasilna adalah baik. Ertina dah kam terus-menerus dilakukan, terus-menerus didampingi, terus-menerus iajarkan, terus-menerus ikelengi, sampai pagi lit waktuna dia paham. Iangkana. Bagi Ester enda ndai, dia paham angkana karena kai si ikataken Mordekai man bana. E maka la pernah katakenna bahwa ia kalak Jahudi. Janah kekelengen ni Dibata. Alu bage ngajuk segelah min Mamre penuh dengan kesabaran untuk mendampingi anak-anak. Tetap min dem alu pengarapen. Lenga gia berubah sendah, tapi terus ada pengharapan, mungkin besok, mungkin besok, mungkin besok, aku akan terus mendampingi anakku. Bage ka pe mungkin saja penuh dengan iman. Hari ini dia tidak mengerti, hari ini dia tidak paham, tapi aku percaya Tuhan akan membantu untuk dia bisa paham. La murah bosan, la murah leja, la murah merampus. Si erbahanca lanai muat bagin, siserahken momon didiken e man nandena. Anakndu e ajar, enggo seh gutulna. Tetapi ada peran bapa di situ. Kekelengen ni Dibata, ayat 11, tep-tep wari Mordekai gawah-gawah i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Kenca pe Ester e enggo dewasa si nguda-nguda. Tetapi adi sidah jenda tiap wari Mordekai gawah-gawah i kesain rumah gundik e guna meteh uga kecibal Ester. Jadi kekelengen ni Dibata, begitu dia perhatian, mediati kal ia. Jadi banci jadi dah kam ngenca enggo galang anak e kurang mediatena. Kita orang tua, enggo angkana ateta kepeken lang dari teks ini, apalagi dengan keadaan zaman sekarang ini. Sangat diperlukan supaya kita terus mediati, siangka perkembangan anakta, siangka kerna masa puber bas ia, siangka ise temanna, siangka ise teman spesialna, siangka ise atena ngena. Mediatilah kita. Siangka e, adi jenda dah kam meteh uga kecibal Ester, sieteh uga kecibal anak-anakta. Segelah alu bage dia pun merasa bahwa kita e terus hadir dalam hidupnya. Terus hadir di dalam segala situasi yang dia alami. Kita jadi temanna. Jadi, alu bage banci terus siarahken anak-anakta e, baik anakta si dilaki, bage pe anak si diberu, tetap membutuhkan mediati i bas bapana. Sada buku sioge kami, nina buku e, adalah ketika anak-anak tidak mendapatkan kasih sayang dari ayahnya, anak-anak e situhuna adi sekolah ia murah putus sekolah. Ndabuh ia mudah ku narkoba. Adi si diberu, banci jadi ia hamil di luar nikah. Ertina sosok bapa sangat diperlukan oleh anak-anak, sebab la banci iberiken nande, kecuali adi bapa e enggo leben idilo Dibata. E maka kekelengen ni Dibata kam kerina Mamre si nikelengi kami. Mari dage, sabar kam ndampingi anak-anak kerinana. Tetaplah megegeh pengarapenndu, tetap megegeh kinitekenndu, segelah terus usur-usurndu. I bas ngajarisa, ndampingisa, njelaskensa, seh pagi masana angkana ka kerinana kai si belaskenndu e. Mediatilah kam i bas perkembangenna kerinana, segelah ketika pagi dia berhasil, dia juga tetap sungguh sangat bangga, bersyukur punya bapa yang begitu peduli akan kehidupanna.